wasallim, amma ba'd. Seluruh para keluarga besar almarhum birahmatil hayyul qayyum Kiai Haji Guru Tirmidzi, semua santri, simpatisan, pecinta beliau, kita betul-betul dilanda duka yang sangat luar biasa dengan wafatnya seorang yang ahlillah, yang hidupnya betul-betul terpatri di dalam hati beliau hanya Allah dan Sayyiduna wa Maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya bakhtu beliau, saudara, diberi rizki setelah mengajar pulang rahmatullah yang disabdakan oleh Nabi, yamutul mar'u ala ma asya alaih. Orang diwafatkan tergantung kebiasaannya. Kalau dia ahli taat kepada Allah, ahli dekat dengan Nabi, ahli mendekatkan diri kepada hadratur Rasul, dia wafat dalam keadaan tersebut. Yang kita pikirkan ayuhal ikhwan, bagaimana nanti ketika Israel datang kepada kita, ketika Israel menjemput kita, ketika Israel datang tiba-tiba tahu-tahu merenggut kita, bagaimana dengan keadaan kita? Istri yang Anda cintai akan meninggalkan Anda, dunia yang Anda tumpuk akan meninggalkan Anda, kesemuanya akan meninggalkan Anda. Itu Sayyiduna Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau apabila melihat jenazah beliau menangis, melihat pekuburan beliau menangis. Ketika beliau ditanya kenapa wahai paduka, ketika diceritakan akhirat beliau biasa, tetapi diceritakan kematian menangis terseduh-seduh. Dijawab oleh Sayyidina Utsman, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah, fa in naja minhu sahibuhu fama ba'dahu aisar, wa in lam yanju minhu fama ba'dahu asyad. Kuburan adalah satu tempat yang pertama kali di akhirat. Siapa orang yang masuk ke dalam kubur, ketika dia bertemu dengan mungkar nakir, dia selamat, kedepannya tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tempatnya di dalam surga Allah. Tapi yang sangat menakutkan bagi kita, ya ikhwan, wa illam yanju minhu fama ba'dahu asyad. Siapa orang yang masuk ke dalam kubur, ketika dia bercengkrama dengan mungkar nakir, dia tidak selamat, kedepannya tambah berat, tambah berat. Faliyadzubillah, tempatnya di dalam api neraka. Disebutkan oleh ulama tafsir, seandainya satu tetes api neraka jahanam diturunkan ke alam dunia, lahalakal insan wa jami' ma wujida fil alam. Tetapi kalau Anda selamat, ingat-ingat itu ketika Sayyiduna Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, masukkan di dalam batin kita, al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah, fa in naja minhu sahibuhu fama ba'dahu aizar. Siapa yang bercengkrama dengan mungkar nakir, ketika Anda masuk ke dalam kubur, Anda betul-betul ahlillah seperti almarhum Kiai Tirmidzi ini, Guru Tirmidzi, hidupnya tidak pernah menyakitkan hati orang, betul-betul ta'zim kepada seluruh umat Maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hidupnya untuk Allah dan Nabi. Itu di dalam barzakh, kedepannya tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, sampai nanti masuk ke dalam surga. Ketika Anda masuk ke dalam surga, Anda akan lupa dengan bidadari surga. Anda akan lupa dengan susu yang bercampur dengan madu, yang malainun ra'at
wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Apabila Anda bertemu dengan jadduna Muhammad, Anda lupa dengan kenikmatan surga, Anda lupa dengan bidadari-bidadari surga. Ketika Anda memandang wajhu Rasulullah, orang-orang seperti Syekhana Kiai Tirmidzi ini, beliau di alam langgeng tenang karena kumpul dengan Sayyiduna wa Maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hidup beliau hanya untuk Allah dan Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Ini yang perlu kita tiru ayuhal ikhwan. Ini yang perlu kita tiru. Setiap ba'da maghrib tidak pernah meninggalkan salawat dalailul khairat. Istiqamah membaca salawat dalailul khairat, membaca Al-Quranul Karim. Setelah Isya beliau mutola'ah, di malam hari membaca Al-Quranul Karim lagi, di waktu sahar membaca Al-Quran, membaca salawat dalailul khairat. Yang kata daripada Syekh Syahid, salawat dalailul khairat adalah Qurannya salawat, adalah dalailul khairat. Beliau tidak pernah tinggalkan itu. Istiqamah, istiqamah, istiqamah. Dan yang sulit dari almarhum birahmatil hayyul qayyum Guru Tirmidzi, beliau mengajar di pondok pesantren Darussalam lebih daripada 25 tahun. Maaf, tidak pernah memakai handphone. Tidak pernah memakai handphone. Ini kalau tidak dipergunakan baik tempat maksiat kepada Allah. Beliau tidak pernah kenal handphone, tidak kenal WA, tidak kenal WhatsApp. Yang ada di hati beliau hanya mengajar salawat, mengaji, mengajar salawat, mengaji, mengajar salawat, mengaji. Dan beliau betul-betul bakti dengan ibunda beliau. Wasiat beliau ketika beliau akan wafat, ketika beliau sudah berpulang ke rahmatullah, beliau pulang ke rahmatullah, beliau tidak ingin maisan beliau lebih bagus daripada maisan ibunya. Sudah membeli alakah, membeli tempat pekuburan ingin disandingkan dengan ibunya, tidak mau meskipun maisannya lebih bagus daripada ibunya. Bakti kepada ibunya meskipun di alam barzah, tidak mau lebih indah, lebih bagus daripada ibunya. Kita saksikan bahwa almarhum Guru Tirmidzi min ahlil khair, min ahlil khair, min ahlil khair, min ahlil jannah, min ahlil jannah. Saya ajak semuanya untuk kita sama-sama membacakan dzikir fida. Kita hadiahkan untuk beliau. Siapa-siapa yang membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin, Anda ada mawasi'ahu ilmullah, dibaca 3 kali, dibaca 4 kali, dihadiahkan untuk orang yang sudah wafat sama seperti membaca la ilaha illallah 72.000 kali. Siapa-siapa yang baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin, ada mawasi'ahu ilmullah 4 kali, sama seperti membaca la ilaha illallah 72.000 kali. Sanad tersebut bersambung kepada Imam Al-Arif Billah Al-Habib Muhammad bin Salim Al-Hafidh. Beliau menerima daripada gurunya Maulana Al-Imam Al-Muhaddith Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki. Beliau menerima daripada gurunya paling alimnya ulama di kota Abu Dhabi, yaitu Asy-Syaikh Syaiful Hilal, bi isnadihi ila al-Imam Abu Hasan Asy-Syadzili. Al-Imam Abu Hasan Asy-Syadzili menerima ijazah langsung dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil manam, di dalam mimpi Imam Abu Hasan Asy-Syadzili. Siapa-siapa yang membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin, ada mawasi'ahu ilmullah, sama seperti membaca la ilaha illallah 72.000 kali. Di ijazah yang lain kita tutup dengan sholawat Fatih. Keterangan Al-Imam Al-Arif Billah Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Semit, 1 kali sholawat Fatih sama seperti sholawat yang lain 600.000 kali. Kita baca 3 kali, yang itu 72.000 kali zikir fida. Yang sholawat Fatih 600.000 kita baca 3 kali. Kita hadiahkan kepada almarhum di perjumpaan akhir agar kita pada mawasi'ahu ilmallah. Siapa orang yang wafat di hatinya cinta Allah, cinta Rasulullah, cinta keturunan Nabi, dijamin oleh Nabi akan masuk ke dalam surga Allah Jalla Jalaluhu wahda. Dan kita mudah-mudahan masuk di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.